Sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n saff gan iach. Diolch yn fawr am ymuno â mi yn y fideo hwn. Fel arfer, rydyn yn parhau gyda'r datblygiad o'r gwefan app GemStoriAp. Fan yma, ar y rhestr beth i'w wneud, mae gyda ni y 3 dodiad ar y tudalen cam 3. Mae'n angen y gyntaf brawddeg i fod yn llai nag 80 o nodiau, ac hefyd mae angen i lleihau y maint o destun yn y gyrffoedd, ac wedyn ar y tudalen cam 2, mae angen i derbyn y bach lythyrnau yn unig. Felly, gan rydyn eisoes ar y tudalen cam 3, dwi'n mynd i symud y dodiad ar gyfer yr tudalen cam 2 yn islaw i'r tudalen cam 3 fel hyn. Felly, ynglyn at yr dodiad ar y llinell 4, mae'r app yn gwirio ar gyfer yr erfyniadau yn y stori neu testyn pan mae'r defnyddiwr yn clicio ar y botwm llawrwytho. Felly, ynglyn at yr erfyniad ar gyfer y brawddeg i fod yn llai nag 80 o nodiau, rydyn yn gallu ychwanegu hyn fel prawfholiad ychwanegol yn y ffwythiant ar gyfer yr digwyddiad ar y botwm llawrwytho pan mae'n ein yn cael ei clicwyd. Felly, ar gyfer hyn, os rydyn nawr yn declicio ar yr gwrthrych y botwm llawrwytho ac wedyn yr dewisiad i archwilio, a dyma'r ffwythiant sydd yn gwrthredu pan mae'r botwm yn cael ei clicio, sef llawrwytho ffeil. Felly, i mewn yn yr ffeil aml rhyw offer.js, rydyn gallu chwilio ar gyfer yr ffwythiant hyn trwy'r yn y adgolydydd VI neu VI i pwyso ar y ddianc i treddio neu entrio neu yn tredu i mewn i'r fodd gyrchymyn, a wedyn i pwyso ar y gwahanod ac wedyn y blind slice ar gyfer yr archwiliad, a wedyn i mewnbynnu y lythnyd i chwilio amdano fe fel hyn, ac wedyn y botwm doddiad, a dyna fe. Os rydyn yn edrych yn ychydig i lawr yn y ffwythiant sef ar y llinell 224, fan yma rydyn yn creu y teitl ar gyfer y stori, achos fan yma ar y llinell 225, rydyn yn creu y gwasadolyn, deilliad a stori sydd yn derbyn y cymwysiad o'r testyn fflwch wedi ei hollti ar yr atalnodiadau ac wedyn trwy'r gyntaf res yn y dylliad hwn, sef yr a-stori ar yr rhif mynegau diddym, i alusodi y llunen y testyn sydd tu flaen i'r geri panwelodd, ac wedyn hefyd yn cynnwys y geri panwelodd gyda'r enw o'r prif cymeriad ac wedyn y geri awelodd. A dyma mae'r sut y ffwythiant yn cynadlethu y teitl ar gyfer y stori. Felly, i gyfyngu y teitl i beidio i fod yn rhy hir, mae angen ni i prawfholi ar gyfer yr hyd o'r gyntaf brawddeg os ydy ei yn fwy nag 80 o nodiau. Felly, i archbynnu neges gwach ac i atal y chyfrediaeth o'r ffwythiant llawrwytho ffeil, fel hyn. Nawr, ar y llinell 227, rydyn yn prawfholi ar gyfer yr hyd o'r gyntaf res yn y dylliad ar gyfer yr cymwysiad o testyn fflwch holstwyd ar yr atalnodiadaeth yn geri eraill y gyntaf brawddeg os mae'n ein fwy neu gyfartal i 80 i effro y neges flinedig, mae'r gyntaf brawddeg yn angen i fod yn llai nag 80 ar wythnos. Ac wedyn, i dachwelyd oedd wrth y ffwythiant cyfredol, a thrwy hyn, mae'r hyn yn atal yr chyfredadaeth o'r ffeil llawrwythiad. Ond nawr, wedi adolygu y gyntaf brawddeg presennol yn yr testyn fflwch, dwi'n ymau y gallai fod yr hyd o 80 ar wythnos yn rhy byr, achos os rydyn yn chryfedu y hyd o'r gyntaf brawddeg presennol, mae'n edrych fel mae'n bron yn 80. Wel, cawn ni'n gweld? Wel, os rydyn yn mesuro yr hyd o'r gyntaf brawddeg presennol, mae gyda fe yr hyd o 60 ar wythnos. Felly os rydyn yn cyfyngu y mwyaf i fod yn 80, mae'r hyn yn unig yn caniatáu 20 yn fwy o arwythnodiau. Felly dwi'n meddwl mae angen i fod y mwyaf rhywbeth o ddeiti y nifer o'r enghraifft 120. Felly dwi'n mynd i alusod yr 80 i 120 fel hyn.
na'r os ydyn ni'n yn llawn dateblu y dudalen, ac wedyn yn tacluso y gyntaf brawddeg fel hyn, ac wedyn i ychwanegu geiriau i mewn yn y gyntaf brawddeg i wneud fe yn brawddeg go iawn fel hyn, na'r mae'r gyntaf brawddeg yn dweud un diwrnod yr oedd Peter yn cerdded i lawr y stryd pan welodd car gyda drysau oren ac olwynion yn y lliw du yn gyrru o gwmpas y siopau. Felly, os ydyn na'r yn clicio ar y botwm llawrytho, a fydd hyn yn fwy na llai nag 120 o arthnodiau. Wel, cawn ni'n gweld. A dyna ni, mae'n dweud flinedig, mae'r gyntaf brawddeg yn angen i fod yn llai nag 120 arwythnod. Ac wedyn, i mewn yn yr cod tardiad, rydyn ni'n gallu hefyd y todi i'r neges rhyw brawddeg sydd yn cynnwys yr hyd o'r gyntaf brawddeg fel hyn. Felly na'r mae'n dweud flinedig, mae'r gyntaf brawddeg yn angen i fod yn llai nac 120 arwythnod, ond mae'n cynnwys ac wedyn yr hyd o'r gyntaf brawddeg o arwythnodiau. Nawr, os ydyn ni'n yn llawn dateblu fel hyn, ac wedyn aros am y 10 eiliad, ac wedyn i clicio ar y botwm llawrytho, a dyma'r y neges newydd. Flinedig, mae'r gyntaf brawddeg yn angen i fod yn llai nag 120 arwythnod, ond mae'n cynnwys 133 o arwythnodiau. Felly, mae angen i ni i odynnu 3 arddeg neu fwy o arwythnod oddi wrth y gyntaf brawddeg fel hyn. Nawr mae'r gyntaf brawddeg yn dweud un diwrnod roedd Peter yn cerdded i lawr y stryd pan welodd car gyda drysau oren yn gyrru o gwmpas y siopau. Felly, os ydyn na'n clicio ar y botwm llawrytho, a dyna ni, mae'n parhau i llawrytho, ac wedyn os ydyn ni'n clicio ar yr ffeil, a dyma'r y teitl o'r stori, oedd wedi ei cynadlaethu yn hunan wythrdol oddi wrth y gyntaf brawddeg, sef Peter a welodd car gyda drysau oren yn gyrru o gwmpas y siopau. Felly, ar gyfer y gyntaf dodiad ar y llinell 4, rydyn ni'n gallu newid yr rhif 80 i 100 ac 20 fel hyn, ac wedyn rydyn ni'n gallu troi y stwnsh neu hunch i dyddiad fel hyn. Nawr, i symud ymlaen i'r dodiad nesaf, sef cam 3, lleihau maint o destun yn y gerfawdd. Felly, i agoffa y hunain, mae'r 2 o gerfawdd ar y dudalen cam 3, felly os ydyn ni'n yn godynnu rhyw rai o geri oddi wrth y destun blwch, fel y dirdnol, y dysgol ac ati. Fe ddylai y rhestra yn isod y destun blwch yn arddangos fel hyn. Felly dwi'n meddwl rydyn ni gallu lleihau y mantiolaethau o'r rhestra o eriau yn uwchben ac yn islaw y destun blwch yn y ganol yn ychydig i wneud y dudalen yn edrych yn ychydig yn fwy daclus. Felly, os ydyn ni'n clicio ar yr gothrych, ac wedyn i dewis archwilio, ac mae'r rhestra uwchben y dafyn blwch gyda'r hunaniaeth DV ychwanegau, anghlyn at yr nach yn islaw, does dim unrhyw rhaniad neu tagraniad os fwaol sydd yn cynnwys y rhestra o'r tagau rychwant gyda'r geiriau. Felly, rydyn ni'n gallu creu un ar ei chyfer. Felly, yn ôl yn yr cod tardiad PHP, os rydyn ni'n yn gyntaf yn chwilio ar gyfer yr DV ychwanegau fel hyn, a dyma'r cod HTML ar gyfer yr tag rhaniad hwn. Felly, i mewn yn yr prodoledd dull, rydyn ni'n gallu ychwanegu y prodoledd ar gyfer yr maint o'r destun fel hyn. A dyma'r maint o'r mathwyneb neu'r gwyneb fath, sef 80% o'r maint presennol. Ac wedyn, os rydyn ni'n symud i lawr yn ychydig i rhestra yn uchlaw y destun blwch, rydyn ni'n gallu mewnysod y tag rhaniad tros fwaol fan yma fel hyn. A dyna fe, unwaith eto, mae'r prodoledd y maint mathwyneb neu gwyneb fath yn 80% o'r maint presennol yn y prodoledd dull yn yr tag rhaniad. Wedyn, mae'n angen i fewnysod
y cae tag ar gyfer rhanniad hwn, fel hyn, a dyma'r dechreuad o'r cod HTML ar gyfer botwm Uwchlwytho ffeil, felly dwi'n gallu dodi y cae tag fan yma, fel hynny, ac wedyn, os dwi'n gallu achub y ffeil, ac wedyn I llawn dateblu y dudalen, a dyna ni, nawr mae'r rhestr yn uwchben ac yn islaw y destun blwch yn edrych yn llawer llai, ond nawr dwi'n meddwl mae'r geri yn edrych yn rhy fach, felly dwi'n mynd I gynyddu y maint o'r mathwyneb I fod yn 90% yn ytrach na 80. Fan yma, ac hefyd fan yma, ac wedyn os rydyn ni'n naw yn achub y ffeil, ac wedyn yn deblu fel hyn. Nawr, mae'r dau rhestr yn edrych yn llawer well. Felly, yn ôl ar y rhestr o beth i'w wneud, ar y llinell 5, rydyn ni gallu troi y stwnch neu haint ar gyfer y doddiad cam 3 I leihau maint o destun yn y gyfoedd I dyddiad fel hyn. Nawr, ar gyfer y doddiad ar y llinell 6, sef I derbyn bach llythrennau yn unig, mae angen I ni I fwrlwyo i'r tudalen cam 2. Ar gyfer hyn, mae angen I ddydymio y cylchdro cyfredol fel hyn. A wedyn I clicio ar y botwm nesaf. Felly, ynglyn at y blychau yn y dudalen yma, mae'n angen ar gyfer y rhain I derbyn yn unig y fach lythrennau. Felly os ydyn yn clicio ar un ohonynt ac wedyn I dewis archwilio, mae'r enw y dosbarth o'r gorchrych yn XL TX diffiniad ac mae'r hunaniaeth yn dechrau gyda'r destun TX diffiniad. Felly yn ôl yn ffeil PHP, rydyn ni gallu chwilio ar gyfer llunen TX diffiniad fel hyn. A dyma'r dyleniad lle mae'r flychau yn cael ei chreu ac allbynwyd ar y dudalen, ond os rydyn ni'n yn morchilio yn ychydig yn isol, ar y llinell 179, dyma'r cod HTML ar gyfer y botwm nesaf, mae'n galw ar y ffythiant tudalen cam 2 nesaf ar y digwyddiad o cliciad. A dyma'r ffythiant tudalen cam 2 nesaf yn ffeil JavaScript amwrhyw offer.js ac yn y ffythiant hwn ar y llinell 355 mae'n achub neu arbed y data mewn bynwyd gyda'r defnyddio mewn i'r leol ystorfa yn y doddiad gyda'r allwedd XSA diffiniadau. Ac wedyn os rydyn yn edrych ar y llinell 347, dyma'r lle mae'r amniwolyn ar gyfer y cymwysiad o'r doddiad hwn yn cael ei adeiladwyd. Gyda'r llunen neu gwerth oddi wrth A o BJ ar y mynegau I yn cael ei ysbenwyd yn ail cydran ac ynglyn at amniwolyn A o BJ, os rydyn yn edrych ar y llinell 333, mae'r hyn yn ddilliad allbynwyd oddi wrth elfennau gyda'r enw'r dosbarth XLTX diffiniad. Felly, yn ôl ar llinell 349 ynglyn at cymwysiad yma yn prodoledd y gwerth o'r A o BJ ar mynegau I, mae'r hyn yn union y data mewn bynwyd gyda'r defnyddiwr yn blychau ar y dudalen cam 2. Felly, fan yma, rydyn ni'n gallu troi y destun yn fach llythren trwy defnyddio y llwybr fodd i'r ymgaiad is yn gwrthrych y llunen fel hyn. Ond nid yn unig fel hyn rydyn ni'n gallu defnyddio y llwybr fodd oedd wedi ei crewyd yn y fideo olaf, sef y llwybr fodd trasio sydd yn golchi neu trefnu y testun trwy'r o dynnu neu dynnu mas unrhyw gwaclau ar y dau ochr o'r testun.
yn y arwolyn. Felly, rydyn ni'n gallu atodi yr llwybydfodd hon i'r llinyn hwn hefyd fel hyn. Felly, os rydyn nawr yn ychydig byffel, ac wedyn yn llant dyblu fel hyn, ac wedyn yn mynbynnu yn y destun flychau, yn gymysgiadau o amgaiadau yn y testun fel hyn. Ac wedyn, i clicio ar y botwm nesaf. Nawr, os rydyn yn drych ar y tab cymwysiad, ac wedyn ar yr leol ystorfa ar gyfer yr XSA diffiniadau, fel da chi'n gweld, mae'r al cydran yn pob un rhes i gyd yn y fach lythren. Ond, yn yr tudalen olaf, sylwais i hysbysydau cochion ar y peniad o'r amgylchiad datblygwr. Felly, os rydyn dydymio y cylchdro gyfredol ac ei dachwelyd i'r gyntaf cam ac wedyn clicio ar y botwm nesaf, ac wedyn, os rydyn gallu gwylio ar yr peniad a dyna'r gyntaf gwach, felly os rydyn nawr yn clicio ar yr tab chwarae bwrdd, a dyma'r neges gwach, sef dim yn gallu darllen y prydoleddau o'r nôl ar yr llinell 98 ar y lleoliad 23. Felly, dyma'r ffail ymwelwyl offer.js, ac os rydyn nawr yn morllywio i'r llinell 98 trwy pwyso ar y botwm dianc i entredu i mewn i'r fwrdd gorchymyn ac wedyn i pwyso i lawr y gwahanod ac wedyn i mynbynnu yr rhif 98 ac wedyn pwyso ar y botwm doddiad. Nawr, os dwi'n cynnal i lawr y botwm rheoli ac wedyn i pwyso lawr yr lythren egg, a dyna ni ar yr colofyn 26 fel arddangoswyd ar y gwelod o'r ffenestr. Felly mae'r neges gwach yn dweud nid ydy'r prodoledd gwerth ar gyfer yr gwrthrych LTX OBJ yn bodoli. Felly, mae'r neges gwach yn digwydd oherwydd mae'r ffwythiant yn chwilio ar gyfer yr elfen gyda'r hunaniaeth TXT stori sydd testun flwch sydd yn bodoli yn unig ar y tudalen cam 3. A dyma'r ffwythiant sydd yn cael ei rhedeg pob 10 eiliad, sef rhedeg pob tro, ac mae'n galw ar yr ffwythiannau gwirio ychwanegiadau, gwirio geiriau ac hefyd achub ffel. Ac mae'r rhain i gyd yn berthnasol yn unig i'r tudalen cam 3. Felly, rydyn ni'n gallu datrys y neges gwach ar yr ochr dde trwy'r mewnasod rhyw fath o profholiad ar gyfer yr bodolaeth o'r gwrthrych TXT stori sydd y testun flwch ar yr tudalen cam 3, ac wedyn os nac ydy'r gwrthrych hwn yn bodoli i ysgoi y ffwythiannau hyn. Nawr ar y llinell 147 rydyn ni'n creu y gweithredolyn TXT stori sydd yn cynnwys yr elfen o ddiwedd y dogfen ar gyfer yr gwrthrych gyda'r hunaniaeth TXT stori, sef y testun flwch yn y tudalen cam 3. Felly, yn y llinell nesaf, rydyn ni'n gwneud y ddau prawholiad yn gyntaf ar gyfer y fath o'r gwrthrych a'i ydy ei nid yn undiffinwyd, ac yn ychwanegol ar gyfer yr gwrthrych a'i ydy ei nid yn nôl. Mae angen y trefn o'r ddau profholiad i fod fel hyn, achos os nac ydy'r gwrthrych yn diffinwyd, ni allai y gwrthrych i fod yn nôl, ond os ydy'r gwrthrych yn diffinwyd, fe allai
y gorrych I fod yn nôl. Os ydy'r trefn y ffordd arall gyda'r prawfholiad ar gyfer yr nôl yn gyntaf, os nid ydy'r fath o'r gorrych wedi ei diffiniwyd neu'n bodoli, felly fe fydd yr prawfholiad yn dychwelyd gwach ar y cyntaf o'r rhanbarth o'r llinell hon. Felly, gyda'r trefn fel hyn, fe dylai hyn yn osgoi unrhyw gwach neu chwilen. Felly, os ydyn ni'n nawr yn achub y ffeil, ac wedyn yn llawn debru y dudalen, ac wedyn yn achos y 10 eiliad, ac yn y cyfams yn llenwi y blychau fel hyn, gyda cymysgiad o'r amgueddau ar gyfer yr testunau, ac wedyn I pwyso ar y botwm nesaf, ac nawr, os rydyn edrych ar yr tab cymwysiad, ac wedyn ar yr XSA diffiniadau, fel dach chi'n gweld, mae'r diffiniadau I gyd yn yr fach lythrennau. Felly, yn ôl ar y rhestr o bethau yn wneud, rydyn ni'n gallu troi y stwnt neu hanch i'r dyddiad, ac nawr rydyn ni'n gallu symud y 3 doddiad oddi wrth y llinellau 4 I 6 I mewn i'r adran cwblhawyd fel hyn. Ac nawr, dwi'n meddwl rydyn ni'n parod I ollwng y traddodigaeth hon i'r rhyngryd, sef I wneud y gwefan app hwn yn fyw, ond cyn hynny, mae'n ychydig o gwaith cadw tŷ I wneud. Yn gyntaf, fe fydd y traddodigaeth gollwngwyd 1.2.1 ec. Felly mae'n angen I newid y gwerth ar y brig o'r ffail i'r traddodigaeth hon fel hyn. Oddi wrth y B I ec, ac wedyn mae angen I diweddaru y dyddiad hefyd, oddi wrth yr wythfed ar 20 o mis Fai i'r gyntaf o mis Fehefin fel hyn. Ac wedyn, rydyn ni'n gallu creu yr adran ar gyfer yr traddodigaeth nesaf yn y adran cwblhawyd fel hyn. A dyna fe, y traddodigaeth 1.2.1d. Nawr, I mewn yn y pregell gollwngedau ar gyfer yr GemStoriAp, rydyn ni'n gallu alsgrifio y pregell ar gyfer yr GemStoriAp 1.1b fel hyn, ac wedyn I bastio mewn ysgrifiad arall, ac wedyn I alenwi gyda'r lythren ec ar y dyfyniad fel hyn. Ac nawr, ar yr pregell erfil, rydyn ni'n gallu alsgrifio y ffeiliau berthnasol, sef y rhain, ac wedyn I alsgrifio nhw trwy pwyso lawr y botwm rheoli gyda botwm ec, ac wedyn I forllio i'r pregell gollwngedau, ac wedyn i'r pregell 1.1 ec, ac wedyn I bastio mewn gyda'r botwm rheoli gyda'r botwm fi fel hyn. A dyna ni. Ac nawr, rydyn ni'n gallu declicio ar y pregell, ac wedyn I dewis danfon i'r pregell cydwasgiadwyd fel hyn. Nawr, ar y wefan sourceforge.net, rydyn ni'n gallu dewis y dewisiad fi, ac wedyn yr eddyl GemStoriAp yn yma, ac wedyn I dewis y tab ffeiliau, ac wedyn I clicio ar y botwm I ychwanegu ffeil, ac wedyn I llusgo y ffeil cydwasgiadwyd I mewn i'r blwch ar gyfer yr uwchlwythiad fel hyn.
ac wedyn I clicio ar y botwm wedi I wneud. A dyna'r traddodigaeth cyfredol y diweddaraf ar y wefan. Nawr mae angen I uwchlwytho y traddodigaeth diweddaraf i'r wefan geirfa.com. Dwi'n yn defnyddio y feddalwedd protocol trawsgriffiad ffeil sydd yn galw WinSXP ac ar yr ochr dde mae gyda ni yr is-pregell neu gyfeiriadur ar y wefan geirfa.com ac ar yr ochr chwith mae gyda ni y pregell ar yr cyfrifiadur leol ar gyfer yr traddodigaeth 1.1b dan y pregell gollyngadau. Felly fy'n angen I forllwyo I mewn i'r pregell ar gyfer y traddodigaeth 1.1ec ac wedyn I dewis y ffeiliau fel hyn ac wedyn I declicio ac wedyn I dewis I uwchlwytho fel hyn. A dyna ni. A dyma'r wefan yn fyw ar www.geirfa.com ac felly os ydych chi'n nawr yn forchwilio i'r GemStoriAp fel hyn. A dyma'r y botwm newydd ar gyfer yr ychwanegu gair. Felly os ydych chi'n nawr yn clicio arno fe ac wedyn I mewnbynnu rhywbeth ac wedyn I ddefnyddio y geiriau yn yr rhestra newydd. A dyna ni, mae'r geiriau yn diflannu hefyd oddi wrth y rhestra uwchlaw pan maen nhw'n yn cael eu defnyddio yn y testyn blwch. Wel, mae'n tebygu mae'r yswyddogaeth newydd yn gweithio yn iawn, ac dwi'n mynd I brafholi hi yn y wythnos I ddod. A dyna ni ar gyfer nawr, ond fel arfer mae'n pwysig I gefnu fyny neu arbed ar gefn, felly yn yr pregell neu cyfeiriadur ar gyfer yr eddyl neu taflun, dwi'n mynd I ailsgrifio pob un ffeil fel hyn, ac wedyn I pwyso lawr y botwm rheoli gyda'r y botwm ec, ac wedyn y botwm angen gyda'r y D I forchwilio i'r ffôn cof allanol ar y goriwr D ac wedyn I pwyso lawr y botwm rheoli gyda'r y botwm V I bastio mewn a dyna ni. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn ei darllen yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach a hwyl.